dilaksanakan ka itu kada heran-heran. Kalau pang mendatangi ulun laki minta ampun, kalau pang mengaku ulun salah kada hendak lagi ka itu, ulun hendak bersatu di rumah tangga, ulun hendak beramin aja kada menyakiti pian lagi. Dasar karas ulin sampai ke Tuhan. Istilah orang wajah ini tak markapura Cina kibang balapot. Dasar ulin karas juara. Wadribuhunna tampar. Nah kalau sudah tampar ini ya bubuhannya orang jaga-jaga, orang tahan timpas balapok semuanya. Nah di situ lalu daul kampung. Gara-gara si abahnya lawan umahnya ada menasehati lawan anaknya itu tadi. Semestinya kita bisi anak menasehati lawan anak supaya anak kita bagus membawa akhlaknya lawan lakinya. Jangan dibiarkan anak, jangan berdiam saja, padahi anak buah. Namun terjadi kayak itu supannya sekolah warga. Sampai ditampar oleh laki. Di kata ini khitab taklid. Ini menurut kaidah usul fikih. Khitab ada dua, taklid dan waqi. Nah, khitab taklid yaitu suruhan Allah yang dianggap berat oleh nafsu orang mukallaf. Contoh yang mudah. Setiap orang mukallaf disuruh mencari yang halal. Kepada nafsu orang mukallaf mencari yang halal itu berat. Yang paling nyaman mencari yang haram. Rentan bunga dan riba ada apa? Rentan bunga dan lain-lain daripada riba seperti berjual emas berutang-utangan atau berjual barang ikat-ikatan di sana ada mengandung emas, mengandung ribawi. Bayar emasnya kontan, intannya itu berutangan, berat kepada si nafsu. Tapi kalau akal, perintah Allah itu paling mudah. Karena setiap perintah Allah di situ kemaslahatan untuk diri yang mengerjakan. Sekarang rentan bunga seluruh dunia saja. Jadi kalau kita membuka masalah ini banyak musuh. Sebab kebanyakannya orang-orang yang mengikut kitab ini memberikan dalil membolehkan. Sedangkan dalil yang membolehkan itu dhaif. Adapun dalil yang tidak membolehkan itu mu'tamad. Jadi setiap kita membaca kitab yang mu'tamad banyak musuh. Tujuan orang-orang yang membungakan duitnya itu adalah supaya sedikit. Untuk Allah. Tuhan menyatakan, yamhaqullahu riba. Rentan dan bunga itu menghabiskan duit yang abad. Padahal tujuan tadi untuk menambah duit. Sekalinya ujar Tuhan menghabiskan. Macam apa supaya duit yang ada bertambah? Wa yurbis sadaqah. Rancak-rancak bersedekah orang susah. Apabila rancak bersedekah sekadar kesusahannya akan digandakan Allah. Sekurang-kurangnya satu diganda 10. Man jaa bil hasanah falahu asyru amsalha.
Tapi si nafsu menganggap kalau aku bisa duit sedikit dibaliakan makin sedikit, rugi aku nafsu. Tapi kalau akal, Tuhan memandangkan di sedekah situ kekayaan, di riba, rentan dan bunga ini kesusahan yang habis-habisan lalu. Niscaya si akal tadi terima kasih kepada Allah yang memberi petunjuk. Sekarang rentan dan riba bukan hanya lagi di kota, di kampungan sudah, di pasar orang berjual sayur sudah nangkal. Jadi kita hendak menukar sayur, keempat sayur orang yang berjual sayur modalnya riba. Menukar di kampungan, benda-benda di kampung, modalnya orang kampung sudah riba juga. Kalau kita bujur-bujur sekarang menjalankan agama Allah sesuai apa yang dikatakan orang bahariron kita, mengikuti iman di akhir zaman sama lawan mengikuti para artis jape laras. Nang selamat orang nang alim fanatik. Kalau kada fanatik kada selamat di akhir zaman. Tak umpat-umpat. Apabila kita sudah mendengar dan mengetahui demikian keadaan kampung, kita berdiam kada memandangkan hukumnya, maka berdosa besarlah. Semalam sudah dibaca dalam Ihya. Dosa besar orang alim apabila berdiam, kada menyampaikan ilmunya. Si orang yang jahil apabila menggawi sesuatu sebelum mengetahui hukumnya, dosa besar. Guru Bangir itu rancak baucap, doakan kakak mudah diampuni Tuhan. Serba banyak dosa di meja. Karena apabila mendengar sesuatu, misalnya mazhab yang di luar ahli sunnah jamaah, sidin kada kawan membesar, lalu merasa beban lawan sidin merasa dosa. Ada mazhab Islam jamaah, ada lagi datang kena al-Islam, ada al-Irsyad. Semua itu adalah luar dari ahli sunnah jamaah. Semestinya sidin itu menyusun satu kitab menyatakan bahwa pendapat itu adalah sesat. Nang bujur begini, tapi maklum beliau sudah sakit-sakitan dan tua. Ada kawal lagi hendak maka itu tadi. Jadi merasa berdosa banyak lawan umat Rasulullah. Yang kedua daripada perintah Allah, menentukan sabab. Menentukan sabab. Napa jadi mandi wajib? Sababnya junub. Atau syarat. Ya kan? Menentukan syarat. Kurang nak sembahyang lebih dulu mengenal masuk waktu, atau mani yang membatalkan, ya kan? Kada boleh berpandar sambil sembahyang dan lainnya. Nah, ketentuan sabab syarat dan mani ini dikata khitabul waqi namanya. Itu hanya istilah usul fikih. Ringkasnya semua perintah Allah, baik wab'i atau kitab taklif, maka dua-duanya itu hukum syariat jangan. Mungkin ada yang belum jelas kalau dikatakan syariat.
hukum dari Allah Ta'ala, putusan dari Allah Ta'ala, minta jelas. Nah, mengenai hukum dari Allah Subhanahu wa Ta'ala ini, penentuan dari Allah Ta'ala, ini halal, ini haram, ini sah, ini batal, mutlak, jangan ditawar-tawar. Sudah beberapa puluh tahun orang-orang pejabat-pejabat itu meminta kepada ulama, minta cariakan kaul walaupun salamah-lamahnya nang mahalalakan nang haram untuk diumumkan kepada negara, kemaslahatan umum. Satu di antara ulama yang mau memberikan kaul nang gaib itu nang dipakai untuk seluruh negara, maka ulama itu dosanya besar. Itu termasuk dajjal ulama itu. Karena setiap kaul yang gaib tidak boleh dipituakan. Mereka meminta asal ada satu kaul yang mengatakan boleh, itu yang dipakai. Siapa yang menyatakan kada boleh, masuk penjara. Jadi siapa yang takutan lawan Tuhan, kada takutan lawan penjara. Siapa yang takutan lawan makhluk, membuliakan yang haram saja, asal jangan masuk penjara. Ada yang berdiam lalu kada wani menyampaikan yang hak, maka sebutannya dalam hadis adalah hantu nang bisu. Bukan ulama ngarannya, hantu nang bisu. وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ. Siapa tidak memakai hukum Allah, kafir. Jelas Quran. وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ. Orang yang kadang mau memakai hukum Allah zalim. وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ. Orang yang kadang memakai hukum Allah fasik. Yuk, kafir, zalim, fasik. Karena hukum ada dua, hukum Allah dan hukum makhluk. Siapa memakai hukum makhluk, zalim, fasik, kafir. Nang mengadakan Quran. Jadi lamun hendak berperkara, datanglah kepada hukum Allah. Jangan minta putusan hukum yang bukan hukum Allah. Kalau hendak lepas daripada zalim, fasik dan kafir. Ini orang Islam berperkara minta putusan bukan putusan agama Islam yang dipakai. Maka Islam orangnya kada puas menerima putusan agama Islam. Yakni ditaruh oleh Allah Ta'ala kan hukum itu. Yang kedua-duanya tadi baik wad'i maupun taklif. Nang maulahnya Allah, bukan Nabi nang maulah, bukan. Oleh sebab itu orang yang kadang memakai hukum Allah kafir kepada Allah, fasik dan zalim. Itu nang tadi nang bini nang wani nang laki tadi. Hukum Allah bari nasihat. Sudah diberi nasihat dianggapnya sepele nasihat itu. Lalu kita berjauh. Kita jangan ada di rumah lagi. Maginnya ya berhimat dah. Mungkin kita ada di rumah maginnya bakalangkangan ketawaannya di rumah. Datangnya ke rumah. Nah,
Handak tangan kanan masih nabangkap mah, dan jahitannya belum lagi rapat. Anunya tadi hendak beruduk, jadi pacul apanya perbannya. Hendak minta perbanakan dan berbinian, batal. Memarban kerongonan kada kawa, jadi kada berperban. Dan kelihatannya ini nambah hilang manu timbul, ujar Dokter Agung. Coba-coba nanti Rebu saya lihat, kalau bisa kita tutup yang di bawah, berulang-ulang sebuah tim di atas ini. Iya benar iwak awak tuan, mbahnya di karat di sini, kada ada uratnya karat ulang kalah. Barang aja. Cuma jar kulon bebinian menuatas sedang di bawah ini nalah dibabak, ditutup, berulang-ulang di atas. Belum tentu juga kalau dapat hasil nang di kiri ini pulang kan dibabak, dibujurakan, belum tentu juga kalau berhasil. Baik ke Surabaya aja jatuh. Namun di Banjar sini dikhawatirkan dokternya pecah kepala, dipukuli kenanakan. Kalau kena dicatokinya kenakan dokter ini hatinya sing belah-belah aja, lagong dicatoknya kepalanya pecah, kasihan dokternya. Atau rumah sakitnya hancur, dibakar oleh bubuhan tukang beca. Baik ke Surabaya aja, tapi apabila ke Surabaya tidak boleh satu nang mengikuti. Pulang di rumah pak kawanan kada boleh, 4 dokter pribadi kada boleh. Serongan pulak di mana goreng nih, wadah ning Tuhan. Hanya kawin pulang kan. Tawan nikah orang makam sehari semalaman kesakitan. Maka terbahagi hukum syara putusan Allah ini dengan 2 makna ini atas 7 bahagian yang tersebut di bawah ini. Nah, jadi hukum syariat, hukum Islam terbahagi 7. Nomor 1 ngarannya wajib, tapi wajib pada syariat, bukan wajib pada akli. Kalau wajib pada akal, kada diterima oleh akal, namun kada ada. Nah, adapun wajib pada syariat, barang yang dapat pahala jika dikerjakannya dan dapat dosa jika ditinggalkannya adanya. Lain telah wajib pada akli dengan wajib pada syar'i belain maknanya. Kalau wajib pada akli kada menerima akal kadadanya. Kalau wajib pada syariat apabila digawi berpahala, bila ditinggalkan berdosa. Si bini kalian apabila inya taat lawan laki maka masuk surga. Apabilanya wani lawan laki masuk neraka. Ujar orang bahari, bini-bini nang bisi laki kunci surganya di tangan laki. Apabila lakinya senang maka surga si bini itu. Lamun lakinya sare neraka hidup-hidup. Padahi ian teman bisi anak bini-bini belakian sudah dipadahi, bisa-bisa membawa diri untuk nyawa di rumah laki. Bepandar atau berpikir dulu jangan asbun. Kalau asbun itu asal babunyi. Lain hasbuna bahari hasil buntut nalo. Nah, apa yo barangnya lama guru mas darah. Apabila dicatok berbunyi sering nyaringan. Yuk sebelah kanan dulu. Bukan guru sok, grup guru sok, grup guru muin, grup B, grup C, guru Rahman. Kalau mendapat bagaimana cepat tepat mana? Jawabannya kahiyayam di atas gerung.
Saya yang itu kan lama dicacok derungnya nama bunyi. Sama Abu Nawas Raja Harun Rasyid kalah dengan Abu Nawas beratus-ratus kali. Ujar Raja Harun Rasyid, Abu Nawas ini mun hendak dikalahkan, malaikat saja yang mengalahkan lagi. Bangsa manusia kalau awak laninya nih teman ini akal harap benar. Abu Nawas dari bahwa siap Abu Nawas, namun aku mati pundut akan kena di kalang buburuk, mati di pundut kalang buburuk. Akalnya nih hendak membunguli malaikat. Ada si raja ini menganggap Abu Nawas kalah lawan malaikat. Ujar raja, tabukakan luang 2 buah batu teh. Abu Nawas sebuah, raja sebuah, kubur. Tapi gitu raja kan ada tutup di lubang oleh raja antara kuburinya dan Abu Nawas. Hendak melihat Abu Nawas ini kayak maka dicatuknya Mungkar Nakir. Raja hendak menyaksikan. Sekali datang Mungkar Nakir, marabuka. Ujar Abu Nawas, ulun masih lawas. Buktinya apa nurun buruk nang perlu pian takuni nang di sebelah itu nah itu mati hanyar. Raja mendengar buka Allah. Ini tekan basiran dulu kita, ada nazirannya kena. Maka raja pakai yang kerajaan buka. Yang tak salah takuni ya Bu Nawas. Takuni orang masuk lawas itu hanya di sebelah. Artinya nang berpakaian kerajaan, nang berpakaian pangkat, hati-hati kalau tidak buka di beraknya Mungkar Nakir. Paham aja kalau maksudnya itu. Nang bilang korupsinya wah ini nih, korupsinya wah ini nih, hendak 3 lipat dari beri. Kasihan anak bini sama makan duit yang haram masuk neraka ke rumahan. Kullu lahmin nabata min haram fannaru ala bih. Apabila memakan nang haram, meminum nang haram, neraka wadahnya. Kasihan bini di rumah kalau tahu, anak kalau tahu, nang laki becari nang haram, kasihan masuk neraka serumahan. Dasar sadis banget si laki ini tuh. Sadis kan katanya, artinya kejam bener. Ada aja nang halal, mambil nang haram juga. Tuh berjualan emas tadi, jangan bau tangan. Medai sikap para sugih berjual emas. Bau tangan, berjual utas, berjual galang, macam-macam itu adalah bau tangan. Maka galang itu ada namanya, emasnya utas ada emasnya. Kontan emasnya dibayar, amun intannya ini nak bau tangan. Ujar gusin kadri bahari kuit intannya tadi kuit amasnya bayar intannya bau tangan kayak itu bahari. Waktu sidin bacaan di mana-mana aku waktu itu qori'nya membaca Qur'annya. Menipu orang kami kerja kada boleh menjual ini ya Allah tarung ini ya dapat betimbang aruan betimbang juga iwak aruan betimbang juga
Timbangannya dijejak kayaknya berjalan betagar. Kalau bahari kan diandaki benggol, jadi bawahnya wah ini betagar, kada di ek lagi timbangan. Kepala pasar kayaknya ngurus masalah itu lah, yang diurusnya karcis sebenarnya. Di mana becari-cari nang usaha-usaha ini nang haram-haram usahanya tak. Nah, lamun ikam lah duduk di kantor, lalu orang minta simpanyakan duit, misalnya aja Asmawi duduk di kantor, datang guru masdar, Asmawi ini duitku nalah 1 miliar, aku titipakan simpanyakan. Yes, ya Asmawi. Sekali datang guru muin minjam dah, diinjamakan duit guru masdar guru muin, diinjamakan aja udah khianat ngaranna. Apalagi aku injamin 100 bayarnya 1,5. Maginnya mana khianat mana riba pula. Nang berdosa siapa? Guru masdar nang berdosa. Nang menyimpan di situ nang berdosa. Ya kainya kada menyimpan di situ, niscaya orang kada bisi modal untuk mempermainkan. Sudah aku sampaikan aja sudah. Padahal rasiku kata-kataku ini berat sekali. Cuma karena yang di belakang aku ini banyak daripada tentara dan polisi dan presiden dan wakilnya, maka kekuatan zahir kita ada, kekuatan batin insyaallah pun ada. Nang kita tuju ini kan keselamatan dan kebahagiaan dan kemakmuran. Jangan sampai kita ini kada selamat, kada bahagia dan samsara atau kritis. Kritis juga namanya susah. Krisis. Yang kritis itu kan pragmatis lah. Mari kita mencerdaskan bangsa kita ya. Tapi minuman-minuman keras, narkoba macam-macam dihamburkan aja lagi. Di mana hendak mencerdaskan utak orang, utak nang ada aja hancur, rusak gilaan orang. Jadi apabila ada di kampung sini, nah di sekumpul sini, nah ada bandar narkoba atau nang membari-bari narkoba, catok lintuhnya sampai patah. Terus kabar ke polisi, mengabar ke polisi, dibarinya rokok. Sementara bisa rokok dulu kata urus. Catok lintuhnya sampai patah, asal jangan membunuh aja, dengan patah lintuh kan sedang aja loh. Lamun polisi kan menembak, kita apa yang ditembakkan? Supaya jerahnya ajaib juga lah. Kalau Aceh itu kan disebut-sebut adalah Surambi Mekah pertama, tapi di sana kenapa jadi orang banyak berguma ganja? Nah, ini namanya setan dan iblis sudah menguasai Surambi Mekah. Yang kita khawatirkan Surambi Mekah yang kedua, Martapura. Ini hendaknya kita jaga. Janganlah dianggap orang menyampaikan sebenarnya ini provokator. Ini banyak kata-kata provokator. Orang yang buju-buju menyampaikan hak dipadakan provokator juga. Padahal orang yang berdasarkan Quran, hadis dan ijma' dan qiyas kata-katanya. Menyampaikan yang hak hukumnya wajib, apabila disampaikan dapat pahala, apabila kada menyampaikan berdosa. Terserah aja takutan kalau Tuhan menikah, punya takutan menyampaikan itu, menyawani sunyi itu.
Itu nang tadi nang menampar bini deh. Mungkin takutan nang mintuha mau tampar anak silinjar. Aku disuduk oleh mintuha. Masih menyuduk bobo. Bukanya kemana? Ke kantor kelapatan tadi. Bari surat tanah kawin pulang lan Madura nyaman lagi. Watas yang menyakiti hati seorang aja. 20 tahun sudah bakal bulan inya bilang utak rasa pecah. Mana hani sabar. Inya jua nang bokandel kasbun. Inya jua di rumah nang pahirian. Dua, sunat. Artinya sunat, nah jangan sunat. Sunat artinya barang yang dapat pahala jika dikerjakannya. Nah itu. Zakat fitrah wajib, zakat harta wajib, sedekah dan hadiah sunat. Nah, apabila orang mengerjakan sunat diberi pahala dan tiada dapat dosa jika ditinggalkannya. Iya, pernah jadi koler bersedekah. Tak ada dosa juga. Tapi hati-hati kalau kena apik mangka ini, kau kena nang semalam. Kenapa bahut pun jadi gugur ya, tiwas kada tingkot. Di akhir zaman dari ada kena terjadi. Bisi duit kalau untuk ke pribadi kada sayang. Nukar itu, nukar ini. Tapi untuk pribadi kada sayang. Tapi kalau untuk orang yang sakit-sakit, membantu orang yang sakit untuk berobat, ya Allah mengaran iblisnya. Mana ngati, jangan. Simpan. Tapi kalau untuk pribadi, tak ada sayang. Berapa aja setengah M kah, mudah aja keluarnya. Tapi kalau sudah membantu orang yang sakit untuk berobat, ya Allah, tak ada terbuka-buka pikiran. Padahal Allah Ta'ala itu bersifat basar. Tuhan tetap melihati ini titipan unda gasan hamba unda yang memerlukan. Sekarang nyawa kada mau unjuk lawan mestinya unda ambil kena. Nah iya kah? Ada keapian kah? Ditipu orang kah? Apakah habis? Kada awet duitnya. Apa maksudnya untuk pribadi? Tukar perabot ini bilang bah kata lagi ya. Bilang kalau kau berjalan lagi di rumah sasakuan kursi. Orang yang di rumah sakit maka menenggaring itu ya Allah. Sampai nol rumah sakit itu betakon ada di sini orang berjual ayamnya. Oh banyak ya. Apa kalau dengar suaranya apalagi disurungi. Bubur katanya bubur juga nang garing ini buburnya kada boya pulang. Ya ka bubur nang panas-panas nang kali panasi sudah mana sudah garing bubur nang basi pulang disurung nang cocok kucing nenek. Bayarannya sebulan berapa, semalaman berapa? Jadi kalau dokter-dokter dan orang yang pegawai di rumah sakit, nang penting itu beruntung betuhai. Pertama tenaga ahlinya, dokter nang ahli itu nomor 1 dulu. Nomor 2 alat nang canggih. Nomor 3 bangunan. Walau bangunan sederhana, tapi alatnya bagus. Dan yang lebih penting dokternya ahli. Istilahnya motornya motor jamban, supirnya supir nang bahari.
insya Allah biar lambat sampai aja ke Banjar. Tapi kalau motornya nang hebat, hibak macam-macam, sekalian TV ada, recorder ada dalam situ Mercedes, nang menyupirnya orang kegilaan, maka tarujuk terus. Rumah sakitnya bagus, alatnya bagus, dokternya bunga. Ya, menyucuk urat orang aja luput terus. Urat orang menyucuk luput terus. Maaf ya Pak, cucuk ulang, luput ulang, maaf ya. Sampai 1000 maaf. Kalau pina bakuriak yang kesakitan nih, lawan di luar itu, gasak nang cucuk dene keluar rumah sakit pecahan kepala. Kada batahan lagi, berdua lagi nang membawa ulin, pecah dokter tuh kepalanya. Nang lebih penting lagi, tukang masak di dapur itu nang nyaman-nyaman masakannya. Ikam aja tadi si bini kalau tak bisa memasak, rojikum enggak, ya ketahu kalau lain ini pulang. Cuma ngalih bana anak kalau lain nih, apa duit kerja lagi bisa. Iya Bapak, kalau bisa memasak-masak nang bini. Nak merasain apa? Panggang kalak. Iwaknya bujur aja sudah sipung nang bono arwannya. Sekalinya ya Allah, uyahnya sebuku. Jangannya 1/2 kilo. Jangan lagi, ini ngarannya obat kasih tahu. Papahan. Ini apa? Disuruh ulah kambang dan lelaki masak kicap, bujur Jepang sudah arwan diolah atau papuyo atau intalo. Tapi nah ini bawang sebagian dibuat, kada bayar bawangnya, kicapnya 1/2 botol dilorok, intalonya mbak dipecah langsung dibuat di situ. Nah pengarannya tahi bocor. Bawangnya sering banyak kan pulang biru. Lamun di rumah sakit nangka ini nang tukang masak di dapur ini kasihan nang garing kan. Nang garing kasihan banyak melihat itu nah. Menangisnya terparut lapar. Sekali nang disurungin apa? Tahi bocor. Nyaman lah bola rumah sakit kalinya nyamanan. Nomor 1 dulu dokternya nang bujur-bujur ahli. Mun kada ahli dokternya bujuran kan. Kada ahlinya membius saja kebanyakan laki lalu orang kadikitan biusnya takoriak orang habis sudah bius masih jauhin jahit. Jadi tenaga ahli ada jodoh tolong mana bisu mana tuli dipenderi ada bukan ada menjauh-jauh minta pendapat nih di mana menyucuk salah terus kada baca suara. Tapi duit seban bulan ambil 1 juta. Bangsa dokter apa itu? Kadang nang ada informasi kadang ada. Dokter juga ya bunyi ahli juga, ahli apa? Ahlinya ahli duit. Tenaga ahli mesinnya diperiksa, sekira jangan kerusakan tuh laboratorium, laboratorium
Nah orang mengambil darah kah? Itulah punya alatnya kalau diperiksa salah kena hasilnya. Salah hasilnya, maka salah hasilnya nang mestinya keretinin atau bun orang itu normal, lantaran laboratoriumnya mahok jadinya naik keretinin bun, lalu nang mestinya orang itu seminggu sekali cuci darah diulah seminggu 3 kali gara-gara laboratoriumnya mahok. Jadi tindakan dokter kan salah juga jadinya. Kalau kebanyakannya laboratoriumnya orang mencari duit. Jadi nang bagawi di situ orangnya kada ahli. Nah, mesinnya asal mesin aja. Mengambil darahnya aja deh kan. Mestinya nang diperiksa 3 guru bakar lah. Nah, habis berapa kebanyakan darah di awak lagi puting. Keretinin fungsi ginjal. Nah, limbah itu pulang bun. Artinya apa? Racun yang ada di darah itu. Nah, 3 macam yang diperiksa, mengambil darahnya sedikit saja. Ini mengambil darahnya botol. Yang diperiksa cuma 3. Darah orang asal 13 jadi 10. Kurang darah jadinya orang tuh. Ini terpaksa aku bukannya kada kawa aku kada komanahan. Permainan orang-orang yang baguru Yahudi macam-macam ini semata-mata mencari keuntungan dunia, kada memikirkan bagaimana nasib si pasien. Aku pernah diambil 3 kali sebelum cuci darah, diambil sebotol, patangahan cuci darah sebotol, kehabisan sebotol. Maka ujar orang bahari setitik darah sepiring nasi, prosesnya kada cukup seminggu. Ini seminggu diambil 3 botol. Berapa bulan memulihkan yang 3 botol itu? Madakan nikah. Jadi orang bahari itu ya angkat tapi mau berdokter, sebab dokter itu jangan menambah penyakit. Dia orang bahari. Tenaga yang ahli, mesin yang bagus, lancar-lancar dikontrol mesinnya. Ini kada bisa dikontrol mesinnya. Apalagi orang cuci darah. Kamu tahulah itu memakai selang itu kalau nang bakas gitu orang lain dibasuh, dimasukkan ke kita, kuman penyakit orang itu tertinggal itu masuk di awak kita, bebanget penyakit di awak kita. Karena menghemat duit, jadi bisa satu selang dipakai 2 atau 3 orang. Ini harus ada pengawasnya. Nang bujur-bujur selang ini nang puga kita melihat solong. Jangan bekas pakaian itu jangan. Coba bahari orang besontek ya Allah menyontek ke dua ikung di asahnya jarumnya minta benyuangan di randeknya ya Allah ya kalau bahari wah ini kada sekali sontek buang. Kenapa? Mambil hanyar bayar pulang. Nah, jadi ini nang dahulu itu temurah nang dulu dilarang. Lah apa lawan sekolahnya sekolah duit. Asal dapat duit aja, ada mikirkan kayak apa orang. Nang opnama itu ya kasihan. Nang mestinya orangnya diberi cairan, ganti makanan,
Kada ada cairan ganti makanan itu kada ada. Kecuali di Surabaya orang berjual. Kenapa jadi di Banjar kada manukarakan di Surabaya padahal di Banjar ini banyak orang memahajatkan itu. Nang dibalik cairannya tambahan uyah, tambahan gula. Aku madhab nikam daripada kurang perhatiannya terhadap orang-orang sakit, maka orang sakit terpaksa ke mananya mengkada ke rumah sakit. Jadi yang pertama tenaga ahli. Ada kayak bisilang darajatnya adalah imamnya nang ahli, nang dikatuju orang banyak. Ya lah. Nah, limbah itu hanya mikrofonnya bagus. Lamun mikrofonnya bahan bunyi bahan kada, pelang-pelang ngorongot. Coba di Makkah itu ada ngorongot mikrofonnya. Asli suaranya itu ya benar kada memek. Daripada bisanya nang menyetel mesin ini menyesuaikan suara orang melawan mesin sama. Ini ada juga nang kada bisa. Suara orang halus, setelannya ini gono. Jadi ya benar suara. Nah pengalamannya Pak, kelotok saja. Allahu Akbar. Nang sikungnya lain imam Isya. Itu jadi orang lain ini bingung. Ada orang menjual tahu kali aja. Padahal maknanya itu ratakan sab. Sangkan imam nak makan tahu. Kalau orang Banjarnya ini juga ada laki bini itu duduk di higa satras, higa jalanan. Jadi ujar sopir, haram. Nah, ada boleh semuanya di sini jalan. Balik pulang, datang pulang sopir, haram. Ada boleh pulang semuanya aja. Balik mana? Ada boleh aja. Padahal maksudnya hendak ke Masjidil Haram kah? Itu artinya bermotor nah. Maliban. Ya si palo itu tulak haji. Kurang padanya tulak haji ke gelenan kepala yang di bawah. Membacakan kain ihram ya Allah. Kain ihram itu kan kayak selimput. Karena kepalanya gelenan. Kalau ada si palo ada gelenan. Bingung orang sekalinya baca lawar di dalam. Datang di mana orang bayar bahasa lawar boleh? Benar. Medai menpalai. Nah ya kalau imamnya ahli, mic-nya bagus. Nah, udaranya nyaman. Jadi orang getah beribadat ke situ. Berikit katanya. Ini apa? Imamnya subhanallah. Sekali naik kalau itu kodok tiba keluncatan. Di imam kucing pulang lampunya pajak. Jadi imam hanya sujud pertama ada bangun lagi. Jar makmum sujud tilawah kasusnya. Ngoceng di nona ya. Nah itu aja wajib sunat itu aja karena wajib tadi berpahala apabila ditinggalkan dosa. Nah itu nang sunat berpahala ridawi, amun ditinggalkan kada mendosa. Jadi kita tak menuntut ilmu nangka ini, nah hukumnya fardu ain. Saruan orang pengentenan tang. Tuan, lamun kada nang mong
Wah ini mah paturan panginten nang kalau campur mungkar ini. Mana? Ini kadang bahwa pengintenan tulak meninggalkan majelis, mengerja nang luput meninggalkan nang. Aku semalam terlaikan ke Surabaya ajarnya, sebab alatnya jaga baulah ini. Di sini kalau cukup syarat mesti ke Surabaya. Ya kalau mau ke Surabaya dokter itu kemarin ajar lah sebulan dan tiap hari. Nih memasang ini di Surabaya belum tentu berhasil. Meninggalkan majelis di sini jelas sudah ketinggalan sebulan. Berapa tinggalkan nang berdoain? Lamun maasi dokter ka itu nang inya kada tahu nang mesti jangan ditinggalkan nang mana inya kada tahu. Jadi mun orang kada tahu harus dicarikan kawalnya yaitu tempe. Sedih kan memikirkannya menang alim-alimnya mati ketinggal nang bungul lagi. Sedih sekali keadaan kampungnya. Dengan situ aja dulu tak. Apabila mengerjakan wajib maka dekat dengan Allah. Apabila mengerjakan sunat disayangi oleh Allah. Itu hadis dah. Nah, jadi itu aja wajib sunat, wajib sunat, wajib sunat. Mengetahui wajib sunat ya menuntut ilmu. Mennya kada tahu ada kawannya. Qala rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumil waqt yu'adzaru fihi. Wa dzalika fi tanahnuhi lita'adzaru wajibah. Bisa seseorang itu diperbolehkan badehen untuk karena uzur membaca bacaan yang wajib. Jadi kalau kita hendak membaca Fatihah kada tahu membaca Fatihah kecuali badehen, boleh badehen sakadar untuk membantu baca Fatihah. Demikian juga yang lain daripada rukun qauli. Wa tasyahudul wajibi. Nah, tahiyat tapi yang wajib aja. Nang sunatnya nang sekalian wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallallahu alaihi itu kan dosa. Biar kadosa badehen apabila badehen di situ hukumnya batal. Kada sedikitan dari ulama ini ada nang jadi imam kan. Aku ni lantaran kada tahu aku suruh jadi imam sekalinya alahkan baca wadduha wal laili saja. Ya, nah betul. Kesuruh akan ulang nambung. Hati-hati kita kalau bahasa suruh orang jangan kasuruh nang bunga nang lupa-lupa ingat gin jangan disuruh. Ulang lupa-lupa ingat jangan disuruh. Ada kisah tak? Orang kena penyakit panas di dalam disuruh oleh nang bini. Disuruh oleh nang laki, lakinya negaring panas. Tukarakan aku sulasi. Jadi nang bini mengatakan sulasi. Di tengah jalannya. Kenapa ada terak, makajutan, merim. Tahajud, kada ingat lagi. Kada ingat lagi sampai di Paragian. Adakah yang berjual susalih? Hujan nang berjualan, bebinian. Nyaman aja nak nukar Susaleh itu laki enggak habis bakalahian Sulasi terbaca Susaleh anu lupa-lupa ingat pada tahu betahlil kali nak jual nang disuruh nang bisa mun kada bisa iya nang membacakannya tu panjang la ilaha illallah hanya itu di mana menyuntan alif jangan disuruh lagi betahlil itu nyanyet kenanya apa jam kalau disuruh kalau turun lagi biasa kada bisa juga
wa ghairihima, lain daripada membaca Fatihah dan tahiyat yang wajib. Min wajibatul qauliyah, rukun qauli. Maka kada batal sembahyang badehem karena darurat hendak membaca yang wajib. Bersilafit tanah nuhi asli sunnatin, bersalahan badehem hendak membaca yang sunnat saja. Kal jahri hendak menyaringkan suara benar aja. Badehem juga, kayak yang jago semalam ya Allah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Supaya bismillah nyaring. Dimaafkan itulah menang sunat saja di dalam sembahyang. Fa innahu yubtiluha, membatalkan akan sembahyang. Lamun kalau jadi imam batal sembahyang serawanan. Lamun jadi imam salah anggaran batal. Mun jadi imam Jumat kasihan yang di tanah panas-panas pada setelah Jumatnya. Lamun bangunan masjidnya ada bercampur nang riba, kasihan orang beribadat di situ kalau dapat pahala. Sahaya sembayangnya tapi pahalanya habis. Membunguli orang tak dapat pahala. Gara-gara bangunan itu bercampur haram duitnya, kasihan. Artinya jalkumun hendak jadi panitia masjid itu alim dan wara dan tegas lawan bawahannya, jangan lama. Idla darurata ilahi, karena tidak ada darurat, namun cagar nang sunnah saja. Walau nataqa binadmi Qur'anin aw zikrin, wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Satu jelain masalah Allah. Qala rahimahullahu ta'ala, wa yaqrubu min taqarrubis salatin bibina'il masajid wal madaris bil ma'il haram taqarrubul ulama isru bi ta'limil ilmi lis-sufaha wal ashrar al-mas'ulin bil fisqi wal hujur al-qasirin himamahum ala mumaratil ulama wa mubaratis sufaha wa istimal wujuhin nas wa jami'i tamid dunya. Dan bersamaan dosanya, pertama, raja-raja atau pemerintah membina masjid-masjid atau madrasah tatapi duitnya duit nang riba atau duit kokolehan, korupsi dan lain-lainnya. Ini pemerintah maulah masjid, maulah madrasah, duitnya haram. Sama dengan itu hukumnya seorang ulama yang melajari akan orang-orang jahat akan ilmu untuk melawan ulama yang sebenarnya dan untuk membodohi orang-orang bungul. Nah ini dari kalau pemerintah membangun masjid dan madrasah dengan harta yang haram itu sudah salah, sama lawan tuan guru nang malajari orang-orang bungul. Tujuan si bungul ini hendak melawan lawan ulama nang bujur, hendak mujadalah. Nah, satu, nang kedua hendak membunguli orang desa-desa. Ikam hendak contoh nang nyaman mintuna sekolah pidato. Inya ada di sekolahan itu
paknya pak pidato. Anak kita apabila sekolah di situ, keluar sekolah situ 2 tahun aja udah bisa jadi hatib, bisa berpandar sudah. Lalu masuk ke kota baru, lantaran bisa berpandar. Bapak kalian bagaimana ulama besar, surban gono, basalongkoe, bajubah, basalendang, batasbih gono. Nah, apa tujuannya? Boleh membawa iwak beberapa perahu. Maka si guru nang melajari murid nang niatnya untuk dunia itu, dosanya sama dengan pemerintah membina masjid dan madrasah dalam tanah haram. Ya lah, jar guru Seman Bahari untuk melajari orang, periksa tanahnya dulu. Lamunnya tanahnya bagus, tanami. Amunnya kada bagus, jangan maandaki bibit di situ. Boleh jar guru bangnya kita pulang menanam bibit, tapi untuk mematikan kuman-kuman yang ada di hatinya. Nah, itu. Kalau Bahari di Salam kada ada kalau sekolah pidato. Sampai ini ada pesantren nang di situ khusus ada acara pidato. Maka hobinya orang berpidato, dapat duit. Baca ayatnya salah, hadisnya salah, tapi pendernya hebat benar. Kalau omong ya. Dikira siapa orang yang ahli omong tuh alim, padahal munafik tuh rajanya. Kalau berpidato Tuhan yang memadahkan di Quran, wa in yaqulu tasma' li qawlihi. Munafik tuh ahli dalam omong berpandang. Pendeknya orang katangis mendengar pendernya. Tapi ciri-cirinya yahsabuna kulla sayhatin, sikap tersinggung. Aku banyak mana dapat orang yang belang dari itu nak batakun nak kisah roh idopi, roh robbani, macam-macam roh ramani. Sudahnya surat menyurat banyak benar, sudahnya buku membuku, nakalan itu yang arwah datunya macam-macam buku di rumahku banami benar ya. Kalau bisa melayani yang kala itu. Dalam kan itu kan boleh ke kampung aja. Nang aku lajarkan manajer sudah diserahkan oleh guru ijazah. Dapat saja fitnahnya seorang fitnahnya itu dapat saja. Wasbimalat wujuhin nas. Ada lagi orang ini apabila dilajari tujuannya menundukkan ke orang-orang lain. Apabila orang lain tunduk, kontong orang apa? Pada dikacakinya kontong orang. Artinya ujar guru Ramli Bahari, janganlah beramal, jangan menuntut ilmu, baja jagawan. Karena apabila menuntut ilmu baju jagawan, itu kena hendak mengakasi orang, akhirnya duit orang gembel. Guru Ramli Bahari itu bacaan di rumah boleh misalnya. Jangan jadi menuntut ilmu nang cara nak baca jagawan. Kan orang Bahari minta udar mencari ilmu nang supaya hidung jangan dicoret orang dia. Hendak nambah haratan menyata dundum sama haratnya. Ada kan yang lebih harat dari Allah Ta'ala. Itu paham. Kalau minta pengetahuannya tapi tuannya nyawa jangan keluar ke kampung kecuali sasak dulu 4 dal aja. Itu pangkesahnya.
ngaran corong merantau kalau punya macam-macam jadi memang kalau ada bisi kebisaan kawanian dia hati ngalejar nang kayak itu sekalinya ketua orang kampung nak menyuruh anak buahnya ke kampung-kampung lain bakal lari. Ada orang membawa akan sifat ramah tamah dan rendah hati. Sambungannya lagi wajam'i hitamid dunya. Nah, yang jauh tadi. Tujuannya apabila bisi ilmu lantaran dilajari hendak mengumpulkan dunia. Ya bereta. Nang contohnya aja nah. Aku kata pemanahan jurnya. Sekolah 2 tahun. Mbah Bulik sekolah 2 tahun, mbah ulah pesantren kering gonola. Kawala bulah salongan. Kasih itu kamari minta bantuan. Padahal ilmunya belum sampai lagi bisi pesantren belum sanggup lagi. Membarati ke orang lain. Maka si guru yang mengajari ilmu dosanya sama lawan si pemerintah nang maulah masjid dengan duit yang haram. Nah ini dosanya orang alim melajari murid nang sama barangan. Wa akhli amwali salatin, atau si murid ini mbahnya sudah alim lalu umpat bagaul di bubuhan sultan. Jelas saja udah. Jangan dilajari ilmu itu. Nama ajari nama dosa. Wal yatama. Nah, apabila sudah alim lalu baula rumah anak yatim. Sekali di sana umpat makan. Kita makan ke siapa? Harta anak yatim. Ya nah aku baca hari Sabtu tadi. Amal yatima fala taqhar. Orang yatim jangan disakiti. Ujar ko hari Sabtu tadi kalau sorong mati laki ada bisi anak yatim kelak. Nah, lamun rumah itu dibagi kamar ini kamar bini. Nang ini kamar anak, boleh kita membawa orang lain ke kamar kita tadi. Sebab itu kada ada lagi hak yatim. Lamun belum dibagi, ada hak yatim di kamar kita. Berarti orang lain memakai hak anak yatim di kita. Siapa yang berdosa? Guru yang kada menyampaikan yang berdosa. Apalagi nang datang ini menghabiskan harta anak yatim, tumbang tumbalik abahnya siang malam kada tahu di hujan di panas mencarikan duit ke sana anak yatim mewaris sekalinya. Jangan hartanya bininya diwariskan. Ini masalah memakai hak anak yatim pulang. Kalau misalnya hendak juga kawin lawan orang nang bisi anak yatim, jangan sekali-kali kita itu umpat mengambil hak atau memakai hak yatim. Tetapi bininya kita ongkosi, semua anak yatim itu kita nang menjamin ongkosnya. Sehingga si bini kada keluar duit nang bakas diwarisnya, si anak yatim kada keluar duit nang bakas diwarisnya. Karena si laki nang dudi ini nang menjamin keseluruhannya seperti Rasulullah SAW. Hanya nah inilah yatim ini, hati-hati harta anak yatim. Wal masakin, nah ini orang yang sudah tak utang dari miskin kada. Guru masdar misalnya tak utang, ya kasihin berduit aja butang lah. Butang lah guru ada miskin kalau tak silin jual butang. Jual guru ada berapa? 1 juta. Ayo, tapi bayar 2. Nah, nang sudah tak utang membayar ibadah pulang itu ngarannya guru adol memeras lawan guru masdar. Aturannya orang yang tak utang itu ditolongi aja. Nang wayah ini pulang darah
orang luar negeri kada mau utang, kata-katanya pinjaman. Ada lagi bantuan. Nah, kalau pinjaman, nah inilah pengaruhnya sapu tangan. Ini hak aku pinjamakan guru masjid. Pinjamakan misalnya guru masjid. Nah, sampai masanya guru masjid membolehkan berapa uting? Sebutin juga. Nah, minjami sebutin boleh sebutin. Ini pinjaman 1 triliun, bolehnya tidak. Pinjaman ngaranna kan. Ada lagi bantuannya. Kalau membantu berarti membari. Aku bariakan nang masjid udah. Tapi sekali menagih membari 1 juta, menagih 10. Ada kata tanda. Jadi nang bungol siapa? Nang hakun nang bungol. Sudah tahu aja orang mendustai seorang, membunguli seorang, hakun seorang. Samunyaan nang aku pandang ini mulai awal sampai akhir ini kan resikonya berat. Menambah musuh aja lalu, menambah orang sarik kalau aku biar lah. Menurut orang sarik kalau aku biar ya lamun Allah Taala nang sarik itu nang aku takutan. Asal nyampaikan jana tulisannya ada bacaannya ya Allah. Nah. Fa inna haula idza ta'allamu kanu quta'a tariqillah. Karena orang-orang jahat apabila umpat jua belajar ilmu digunakan kesenang tadi, maka sama ngarannya lawan parampok. Kan kada sedikitan lah. Nang orang tanpa pengetahuan tapi hukumnya jadi parampok. Wan tahaba kullu wahidin minhum fi baldatihi naiban anid dajjal dan orang itu di mana berada adalah gantinya dajjal. Maka apabila ini tabola acara mengiau kita akan datang di sarikinya dara. Buh pada hormat kanun dajjal. Maka undang aku bacaan begitu. Kenapa harus menghadiri dajjal itu? Yataqallabu ala dunya. Meluncatinya atas harta dunia. Wa yattabi'ul hawa wa yataba'anu anit taqwa. Dan sesar berjauh daripada takwa kepada Allah. Wa yastajri'un nasu bisalbi syahadati ala ma'asillah. Lalu membawa akan orang banyak menurut inya juga itu. Apabila sudah dibuka paknya pak pidato, banyak manusia yang menjadi ahli pidato. Tujuan pidato itu menjadi hantu padium. Lo banyak yang menjadi hantu. Jadi guru salam saya kalau pidato dia sunnah. Aku rancak jadi bawa sejin karuan balahan. Namanya kata. Maka di sana Allah Subhanahu wa taala telah berfirman, minta jadi nala. Kadang-kadang yang terhormat Bapak Kiai Haji Abdul Mu'in luar pagar Muhammad Pura, Martapura artinya Muhammad Pura, singkatannya. Yang terhormat membaca yang terhormat itu setengah jam sudah lapar tahu. Jadi lamun haul guru sarani jangan banyak pidato, langsung acara akhirat saja. Kenapa pulang pidato niko? Sedang kalau aku datang. Padahal kayaknya lebih nih kok. Tapi sidin bersepupulan aku. Kanang sarana. Kada nyaman aku tahu lah melihat maka ini karena mati kubur dang sana.
Semacam ditinggal di kubur situ. Mun beterbang sin ketujuh. Apalagi saya lillah lah ketujuh sin lalu mengambil apa kalau hilang juga masak. Imong mana sih kan? Baca Quran ketujuh sih kan. Apabila baca mulut lalu aja sih menangis kesenangan kan. Karena Nabi ini kan yang terhormat, yang saya hormati, yang dimuliakan Allah, muntong dimuliakan Allah lah, menang ambil di kurang banyak itu. Summa qad yantasilu dalikal ilmu ila mislih wa amsalih. Kemudian ilmu yang diajarkannya seperti pidato tadi wantar kepada alam samistaan, lalu adalah alam daur usin ale pada jadi hati guru Tuhan ajar Qadir anak-anak wahid ini hanya pecah di intalo sudah bisa mengikuti tungkat. Ayo dimakan dari guru dulu. Kenapa guru itu maulahkan pak untuk orang kata itu? Mestinya pak itu dimati. Jangan sampai anak kita terdidik untuk bisa berpidato. Fayamutu hadzal alamu alimu wa tabqa atharu syarrihi muntashiratan fil alam al-fasana masalan wa al-faisana wa tuba liman idza mata matat nahu dunubu summal ajabu. Jadi artinya mati figurnya tadi adalah sama aja lawan sidin mengerjakan dosa seumuran lagi. Sebab murid sidin banyak nang asal memulai di pedium tadi ada tepang kada sedikit nih kanta nang di pedium harap benar membaca kitab kada bisa. Matinya di sini kan kita kada ada ruangan, kada ada lowongan untuk berpidato. Apabila ada orang datang kemari, suruhnya baca kitab. Bisa kalau sekali mau pidato orang itu, pak suruhnya kitab, kada kan baca. Kada usah sekolah situ. Nang paling untung matinya inggantinya aja, yang lain kada lagi. Nah itu kan nurut itu. Sumal ajab menjadi hasyaqul innamal amal bin niat faqad qasadtu bi kitab nasra ilmiddin fa in istamaluhu wa fil qasad fa ma'siyah minhu la minni. Lamun nya alasan tujuanku mengajar untuk mewantarkan Islam. Siapa nang buju-buju menurut itu nang muridku siapa kada menurut lainnya kada mau kayak itu. Matinya ujar guru teman terusah lagi sudah wa ini aja. Ujar guru bangil lajar ya zamannya tapi ilmu nang mencegah gawiannya nikah. Ilmu nang meluruskan niatnya tadi itu nang dilajarkan. Lamun ilmu nang cagar membawa niatnya nang jahat itu terus-terusan subur jangan. Wa ma qasadtu bihi illa ayyasta'ina bi al-khair inma huwa riyasal istibau taqaqul bi ulil ilmi yufassinu dalika fi qawli wa syaitan yusatiru bi riyasa yulabisu alaihi. Nah kalau minto setan yang mengurus di hatinya itu sudah menguasai. Wala tasyi'ri ma jawabuhu amman wahaba saifan min qati tarikin wa addalu khairan wa asbaban ista'inu bi ala maqsudih wa yaqul inna ma'aratul badla wa istaqa wa taqal bi akhlaqil jamilah qasadtu bi ayyadwa ya dasayf wal faras fi sabilillah fa inna i'dadal khair wal rubat wal quwwah bil ghuzat min afdal qurbat. Ada nang balasan pulang aku nang jadi melajari ilmu lan orang itu tadi. Karena niatku bagus. Nah ini sama lawan orang menjami alat-alat perang untuk membunuh orang Islam. Walaupun niatnya tadi untuk berperang sabar, tapi sesudah alat-alat tadi ada tangannya dihantamkannya kepada orang Islam. Fa in huwa sarafahu laqad ittariq huwa al-'asi. Waqad ajma al-fuqaha ala anna dhalika haram
ma'ana sakhahu ahabbul akhlaq ila Allah Ta'ala. Hatta qala Rasulullah inna lillahi ta'ala salasa mi'ati khuluqin man taqarraba ilaihi wahid min dakhala jannah wa habbu ilaihi as-sakha. Allah Subhanahu wa taala ada mempunyai 300 akhlak yang baik. Barang siapa menurut satu daripada yang 300 itu masuk surga. Tapi nang 100 itu nang paling istimewanya, rajanya adalah pemurah atau sosial. Jadi kalau sudah orang itu sifatnya pemurah, maka semua akhlak yang 300 orang satu itu keumpat derajat. Sebab sudah kepalanya diambil. Falaita syi'ri lima harrama hadha as-sakha wa lima wajaba alayhi an yanzura ila qarinatil hal min hadha adh-dhalim fa idza la lahu min adati annahu yasta'inu bis-silah ala syarif yanbaghi yasafi salbi silahi ay an yumiddahu bi ghairihi. Nah, apabila kita lihat orang ini tujuannya menuntut ilmu untuk yang jahat tadi, sugiannya kita cabut ilmunya tadi. Cabut ya ilmunya tadi. Wal ilmu silahun yuqatalu bihi syaitan wa a'da'ullah wa qad yu'awanu bihi a'da'ullah. Ilmu itu bisa pakai ke kanan, bisa ke kiri. Namunnya ke kanan bagus, namun ke kiri jalan salah. Niatnya aja lagi, kita niatnya aja lagi. Faman la yazal mu'assiran di dunyahu ala dini wal hawa ala akhiratihi wa huwa ajizun anha li qillati fadlihi fa kaifa yajuz imdaduhu bi naw'i ilmin yatamakkanu bihi min usul syahawatihi bal lam yazal ulama salaf rahimahullah yatawaqqadu ahwala man yazalul jahil. Tetapi orang-orang bahari itu selalu menjaga murid-muridnya itu kalau berubah menjadi ahli dunia, dijaganya benar, jangan sampai muridnya itu terumpat-umpat bakal jipung masalah. Nah, sebab ini nang asalnya murid itu bagus, kalau tapi umpat bakal jipung dunia, orang dunia memaraki dari dipalakinya dibarinya mesin banyak, dipalakinya dibarinya itu dan ini, akhirnya sudah jadi pembantunya mereka yang zalim tadi. Maka orang bahari itu menjagakan murid jangan sampai terjadi kayak itu. Karena gurunya takutan, sidin kena 4 berdosa gara-gara malah jarinya. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Mudah-mudahan selamat beratan. Al-Fatihah. Iya kan Allah. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره اللهم اجعلنا وذريتنا من العلماء العاملين بعلمهم واحشرنا في زمرتهم من غير سابقة عذاب ولا حساب اللهم استر عيوب معلم عنا ولا تذهب بركاتهم عنا اللهم استر عيوب معلم عنا ولا تذهب بركاتهم عنا اللهم استر عيوب معلم عنا ولا تذهب بركاتهم عنا اللهم أمدنا بمدد جدنا الشيخ محمد أرشد عبد الكلام طيب اللهم أمدنا بمدد شيخي الله أجمع أشكر الأنور بن حج إسماعيل وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين. أقول معكم